jak będziemy obchodzić pamiątkę Paschy Pana, słuchając Słowa Bożego i sprawując święte tajemnice, możemy mieć nadzieję, że otrzymamy udział w zwycięstwie Chrystusa nad śmiercią i wraz z Nim będziemy żyć w Bogu. Módlmy się. Boże, Ty przez swojego Syna udzieliłeś wiernym ognia Twojej światłości. Poświęć ten ogień i przez tę święta wielkanocne rozpal w nas tak wielkie pragnienie nieba, abyśmy z czystym sercem mogli dostąpić świąt wiekuistej światłości przez Chrystusa Pana naszego. Chrystus wczoraj i dziś. Początek i koniec. Alfa i Omega. Jego jest czas i wieczność. Jemu chwała i panowanie przez wszystkie wieki wieków. Przez swoje święte rany. Chwalebne. Niech nas strzeże i zachowuje. Chrystus Pan. Amen. Niech światło Chrystusa, chwalebnie zmartwychwstałego, rozproszy ciemności serca i umysłu. Wyruszamy procesję.